Oy, hi! Maupay nga halag, kabarangay. Welcome ha aton Himalung-aw ha Barangay. Break time. Hello, guys. Mauran-uran, madalumdum kit yana, ano? Ano man, ay, Ivan, itin pag-uli yana nga tapuro. Okay gad la pod, ma'am. May ara man. Talaga? Opo, di man. Bisan nagwawalo-walo? Opo, ma'am. Mas malala pa na ka mga na-experience. So, ganyan na parang kuan pa rin hiya, level 2. Oh, level 2 pala. Di mga ni nagwawalo-walo pa, no? Opo, wara pa hit. Nagpipiso-piso pala. Uno-uno. Uno-uno. So, waray kulba, ano? Sugad la hini. Eh, yara, yara. Quiet lang po. An amon ngani pagtabok tikang ha Dolores, ngadto ha Tubabao? Tubabao, opo. Oo, nga wara kinikita. Opo. As in, pagbabalod po, ano? Oo, pati an kuan, ngadto han harayo. Oh, harayo, kay harayo, wara kikita. Oo, para snow. Opo. Oo, naka-kuan ka na, naka-experience. Nga po, nauran? Oo. Opo, niya, di kinikita pag nauran. Oo, wara talaga kinikita. Opo, ma'am, syempre. Na-experience ko na gad man ito. Oo, makadamo na, ano? Opo, syempre. Pero tas dagko nga balod. Opo, niya, natatahuban, it kuan. Ngayon, kay harayo, imagine, Dolores ngadto ha Oras, ngadto pa han Puro. Puro, opo. Tubabao. Opo. Ba, kay gintahuban kami, dako it, ha, gidadako it nga lantsa. Opo. Tas gintahuban kami, kay syempre. Syempre, nauran, namadlas, opo. Oo, pero may man trapal da mga dina, may naman atop nga daan. Opo, may naman po. Pero gintahuban la gihap kami. Opo, asya man po, para di masulod. Opo. Asya na. Basta maaram ka, wara pa kakahinga, anak feeling. Nga nabibilin mo im heart pag nabalod, ano? Nabalod. Nahingat igbaw, nabibilin. Atay na la it nagbuburusa. Opo. So, adi kami, kabarangay, ano yung magliya nga mga ka-break time? Hi Ivan ngan hi Alexis. Opo. Oo, syempre naman, partner sa technical side, hira Chief Tech Joey, tas si Engineer Kuya RV. Kuya RV. Ngan adi naman hi Admin Bobski, Sir Boboy. Nga la kita ka-alas 4. Oy, it aton yana panahon, nasabi ta na, ano, nga mauran-uran, ano, Alexis. Opo. Pero waray problema kan Ivan, tiya pag-uli kay minamani na la ngay-an. Opo. Level 1 pa la ngay-an. Level 1, sugad hini yana. Ngay-an, ano nga oras it last trip? Mga siguro 5, opo. 5 PM. Di maglalanat ka, or 5:30, mga suga po hit, ma'am. Ginhuhulat man po an mga naopisina, siya man po ginhuhulat. So, depende ay la po kung gaano ra ka oras ang papahulat. Siya pag Ta kay alas 4 pasado, may ngangadto ka naman. Opo, ma'am. Sus, aga pa ngani ak hit na. Hain ka? Lalawigan? Di yana po, pipilitan na ata. Pipilitan ka pagtabok? Opo, kasi hubas po, yana. Opo, kaya medyo dagko it balod na man dida ha sabang nga may sabangan. Linilikyan yana. Opo. Okay. Pero an aton iristorya, an aton topic as suggested by Ivan today is all about ururugyas. Opo, syempre, resyo kita. Kay adi na ma-summer. Summer nga mauran-uran na naman. Opo, summer nga mauran-uran. Tas mag-iiya, magpaparaso, eh, Mayo. Mayo. Mayo pa. Sana Abril. Oo. Di ba kadakan nga Holy Week or Semana Santa, giaadlaw it panahon? Makuan man pulog ito, ma'am. Maadlaw, pero diri niya mapaso talaga nga parang, oh, parang in May, June, parang Iton, kakaladkad, opo, ma'am. Maupay ngani nga wara na an sinisi nga El Niño. Opo. Oo nga, nagbuburulaw an mga, oo, an mga dahon han lubi. Nagkrak-krak an kuan. Tuna, an kahagnaan. Opo. Oy, salamat na la nga suga hit wara na. An La Niña na mo, iniiritan ta kay it baha, syempre. Sige, ururugyas kita, ururugyas yana nga halag. Adi na an aton break time, chika. Igpaplastar ni Ivan. Opo, syempre. An siring pa ni ma'am, di ba? Ururugyas kita yana. Uro kita games, syempre. Adi na po naton na break time, chika. Ano nga urugyas ngin habagat o summer an imo giuupayi? Giupay talaga. Giuupayi nim. Ano mag-upay, ano, mga rugyas, so, pa ni Ma'am, outdoor, mga outdoor. So, siring pa ni Ma'am Sok, ano ba siring ni Ma'am Sok? An 05lay, oh, siya todo. Oo. 05lay. 05lay, oo. Oh, ako maupay ko it an piptiw. piriptiw. Piriptiw. O siyatong. Ah, siyatong. Hagang-hagangay. Opo, ma'am. Pero paragkulaw la ak. Naapil ak han siyatong, in, kasi mga tiltig. An akon pot giupay ito tagbuhay ka, nauli ak ha balay. Oo, nauli ak ha balay, bahala ka magtariya ak. Ay, tara, kamalimbong. So, wala makakatagbo, kay inuli ka na ngay-an. Nauli, syempre. Na-stuck na ngay-an han bahaw. Na-stuck na didto. Kurat na nakaon ka. Di ka na makakalusot kay kinita ka na ni nanay. Di ka na makakalusad pa. Opo, wara na, bawal na. Tama na nga ni Lola an magdiri. Ah, opo, asya na. Yun ang paghinawas. Ihinugaw ka. Oh, yun, wara na. Ang turi ka na, oh, pre, na, nanugo-nugo ka. Nahinugad ka hit, Alexis. Sabagay, yes po, totoo, ma'am. Athletic man naman ni Alexis. Pero nakatmaupay, ma'am, an batak-batakay. Han. Kay danin may pag nagigiinit-initay na ngani, Naunuray na. Dudluay na. Yes po. Ano ni ginbabatak-batakay? Lukay, ma'am, nga ginhimo nga bola. Ah, nya, maaram ba niya, yes, nya parang ginpapasa-pasa la na, niya, ano ba tawag ito? Iya. Bola, bola nga lukay. Ah. Hindi, hiton lang, oh, yes. Ay, batak-batakay. Ang batak-batakay ba iyo? May dapat ipa, ano? Opo. Sipit-sipitay man, an una, sipit-sipitay pag, halimbawa, pag kuwan, oh, may slipper box, ganon. Slipper box, mat, an may da sipit, ano po, nga ginpapatong-patong, nga napaparang, Pinis-pinisay. Parang kahoy na po, parang napabox siya. Igpapatong-patong mo, tapos, Ah, ano, may daliad-liaray? Oh, parang suga po yun, ma'am. Opo. In English na ngay-an, an iyo pa, an iyo panahon, in English na ngay-an. May dadamatan ang tumbalata. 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 Pinapakyaw na la niyo, ha? Asa nang kadak-an nga kuan, uyas nga, danay may nagduduruglog, danay Oh, may da pa gud term nga paigitay. No, paigit napauro. Masuga pa, ma'am. Paigit. An ak hit pakaintindi, an ak hit paka-realize nga, from the word igit ngay-an, it ano? Opo, ma'am. Nag-iberhinda pa daw. Opo, ma'am. An ak pakaintindi la han paigit, it nga, pagpapatakasan ka hit pag, Opo. Pag-aragya. Pero may kaimo taya, parang ganon. Lulugi ka. Mag-uuraw ka na la. Opo, ginahumot. Parang iba man ginahumutan or pareho na ba? Hala nga to kita hit aton kumsi ka. Ano na, ano aton early birds man ta. 13,000. Wow. Sige, aton i-acknowledge hira para malipay na mga early birds. Nangunguna hi Ate Griselda Ubalde. Ubalde. Tadifa. Tadifa. Hello, uy, ha HK, ano? Hello, Ate Ruth. Maupay nga kulop, watching from HK. HK. Salamat, taga HK. Griselda, nagbalik. Oo, na-miss ko ikaw. Yana pala na daw, ano, na-busy work. And another from HK. Ate Mezzy, oo. Good afternoon. Busy ang buhay ko for now. For how many days? Bukid sa bukod sa pakiramdam. Ah, masamang pakiramdam. Masamang pakiramdam, opo. Basta yung belated po, auntie. Wait lang. Mwah! Ah, okay. Kung ano man yun. Thank you. Bayang Jennifer Golmatico, happy break time ha iyo dida, ha? Kan Abong. So, nasunod hi kan Ate Erlinda Ovina. Hello, Ate Ruth. Hello, Ate Erlinda. Ngan hi Paulino. Oh, Paulino, happy break time, ate, ngan mga imo mga kaupod dida yada. At kami nanmamati ha sitio Pasakay han San Francisco, Sulat, yadi kami kana Kagawad Paoy. Paoy, Kagawad Paoy, ngan Paulino. Happy break time. Good afternoon man gihap, Ate Erlinda. Oh, next, gisuki ita hi Kitut Elacion. Sir Kitut, maupay nga kulop, Ate Ruth, upod an bug-os nga staff han iyo program, Break Time. Ngan? Happy birthday kan Ate Althea Elacion, dida ha Barangay 1, Lawaan, nga nagsasalin-urog han iya ika-17 birthday nga kaadlawan. Happy, happy birthday. Ate Althea. Althea Elacion. Happy birthday. Ngan happy break time naman, syempre. Syempre, bongga it break time. Ika-17 na, ha? 17th birthday ni Althea Elacion. Happy, happy birthday once again. Sinamit pa. Okay, adi hi Baying Jennifer. Happy break time. Nagbe-break time yana hi Baying Jennifer. Tinapay. Tinapay. Uy. Ngan hi Melanie Katubay ha Valenzuela. Hi po, Ate Ruth. Maupay po nga break time. Hi ako aka maupay nga urugyas an batak-batak. Hi, so ako dyan, Kuya Alex, ano? Hindi ka K5 si Ate Sheila. Siya din ha K5 Tacloban. Hi, Miss Sheila. Kumusta dida? Oh, good afternoon po. K5. K5, opo, na OJT. Oh, Ate Sheila, iha na nga, aw, nagkita man kaya kami han S1, han eh. Kumusta na la dida, hay, kanda Marlon, yan, sugad man an iba dida nga mga taga, anat classmate, ano, nga na-internship dida ha Tacloban City. Opo. K5 FM. Opo, K5 FM. Dili man na hi Abril Boses. Dili man usa nga classmate. Shout out, Ivan. Hi, Miss Avril. Avril, Tita Av, Tita Av, shout out. Avril Lavigne. No, Avril Lavigne. Kuan ba, Avril? Government name ba it gagamitan or Avril la? Avril na lang, ano, ano? Ano, ano? Griselda, maupay kay hindi busy today kaya naka-tune in. Oy, asya it maupay dida. Ngan Sheila again. Shout out kay Ivan ngan Kuya Alexis. Kinakulba hi Alexis, kaya na hi Sheila. Ate She, iba gud. Shout out naman na, Ate She. Shout out ha iyo, happy break time dida, Tacloban. Di ba, Ashroom Elfaba. Ano, happy break time ha iyo ngatanan, Ate Ruth. Shout out Pamilya Amongo, dida ha Balud, Borongan. Yun, shout out ha Amongo family. Ha Balud, Borongan City. Ashroom. Adi hin Hunyo 2. Hunyo 2. Maupay nga kulop, Ate Ruth, sugad man hit im kaupod ngada, pa-shout out po, watching from Barangay Trece Dolores. Trece pala, Dolores. Maupay nga kulop, happy break time. Nagbabalik hi iyo Ate Griselda. Oo, shout out kanda Nanay Anita, Tatay Patoy, ngan ak siblings sa Barangay Mabuhay, Can-avid. Happy break time, Can-avid. Ate Iris Canites, ako liwat, Ivan, pa-kick out. Pa-kick out, kick out, ano? Good, go, Kuya Alex. Grabe, dami naman mga classmates. Thank you, happy birthday. Talaga, na-conscious na lang, duduha. Yun, safe, safe lang kami dida ha Tacloban, guys. Kirita na la after internship. Siyempre, graduation. Oh, pumalaban pa kita kunit DAR nga, ano tiya, filmmaking, kun sini Sir Saji, siyempre. Wow. Kanan DAR. Opo, an kanan DAR. Kay kami man po an nagdaog, an past nga batch. An kan nakalabay nga tuig. Oh, nakalabay nga tuig. And shout out ak ngay-an kan Ate Sheila. Speaking of, Ate Sheila kan Kim, ano, Soriano kan Ate Kim, an bulig at hiya po han nagdaog han DAR nga ira. Aba, congratulations. Bisan palanat na la. So, challenge iton nga dako ha iyo, ano? Ma'am, nani, kukuan pa la it nam sikreto. No pressure, ano? Adi naman hi Ma'am Erlinda Obina, an akon paborito nga uyas han bata pa ak, an, ano, exis? Exis, eh. Ano daw ulit? Ano? Exis, eh, ngan han Exis, eh. Barubak yaon. Ah, ma'am, ta, kuan ta. Ano yan? Ta, parang kahoy nga. Ano ba tawag it, kadang? Kadang. Maupay naman it, puwerte naman iton. Nagkakalalupakan iton nga kadang. May naman tatabagol daman. Oh, bagol. An kuan matiyan. Praktisan pala, an bagol. Kaya kanan Boy Scout mat adto non, kadang may dahat event, oh, may kutsang kanya ginadagmiti. Ay, ako naghihin, kakalalupakan ka la, masaol. Ma-enjoy nga masaol. Oh, kabisan mauran, di ba? Nagkakaradang kita. Pero napra-practice it im balance. Ay, oo naman. Pero giupay gala damat an bagol la anay, bagol. Opo. Ate Meze, oh. Oh, ano hiya? Maraming laro, kaso mas naaalala ko yung mas nabulig ak kan nanay. Oh, diri pag-inuyas. Pag-inuyas, kundi trabaho. Oo, po, kuno, anya may, kuno, parang may-ada niya bulig, oh, yung may silbi, parang, grabe naman Ate Meze, no? Sa mga kaibigan, mas bonding kami sa school. Lalo na noon, takot ako na mahuli ni tatay na naglalaro. Mapapalo ako kung makipaglaro ako. Madulo ak kapag naglalaro ng Iro-intiray. Iro-intiray. mga masunggod, kalaban, no? Magkuan, magtamay, no? Mabuti pa sa, oh, mabuti pa sa library na, oh, magbasa na lang. Oo, oo, the best na may ini nga pagbinasa. Opo. In elementary, ano, mga picture man lang kikinulawan. Melanie, nagbabalik, ginaganahan. Ate Ruth, pabati po sa aking mga kapitbahay dyan sa Sitio Canduyon, Barangay San Gregorio, at sa aming masipag na barangay captain, Johnny Katubay, ngan sugad man hit iya mga kagawad. Hello po sa lahat. Happy break time dida ha Sitio Canduyon, Barangay San Gregorio. Labi na kan Barangay Captain Johnny Katubay. Okay. Ngan, bueno, adi na naton siyahan nga pahalipay. Take it away, Engineer Kuya RV. Adi na naton. Hin-o ini, hin-o? Hala? Wow. Miss Onesa ito. Miss Onesa. Namamati man gayod ni Ate Mayra, no? Uy, ito. Ate Mirna. Ate Mirna. Lola Mirna. Lola Mirna. Na ang isip ay ko'y gulong-gulo. Nagtatanong kung susundan ko siya dahil ang puso ko ay nabihag niya. Alam mo bang minamahal ko siya at tunay ang aking nadarama. Kahit ako'y nagmumukhang tanga ay ayos lang basta't kasama siya. Kahit sabihin pa ng iba, nababaliw na ako talaga. Kahit mayroong ibang nagcha-cha-cha, nagru-rumba, nagsasalsa. Pwedeng sabihin niyo 'to sa kanya, ang puso ko'y nahihirapan na. Ano pa ba ang pwede kong gawin na uubra upang maakit siya? Palagay kaya ako ng bato, magpatubo ng balbas sa nguso, magpalaki ng muscle sa braso, magpadagdag ng pagkaibelo. Buksan mo, papasukin ako. Bulaklak para sa'yo. Ano bang gusto mong gawin ko para mahalin mo? Buksan mo, papasukin mo na. May tsokolateng dala. Bigyan mo naman ng pag-asa ang puso ko, sinta. Alam mo bang walang kasing saya sa tuwing ika'y aking nakikita? Ngunit malaki din ang problema dahil hanggang ngayon sa'yo'y umaasa. Lagi na lang akong naghihintay, ngunit ibang lagi mong kasabay. Kahit madalas kang sumasablay, ako sa'yo'y naka-smile. Palagay kaya ako ng bato, magpatubo ng balbas sa nguso, magpalaki ng muscle Okay, papasukin mo na. Uy, buksan mo ngay-an an title. Opo. Buksan mo. Pero pareho man hin kuan, kan Willie Revillame. Kanta. Anak ni Ma'am Hinering Bolero. Bolero. Anak ni Uno daw man kasi an meme nga. Di ka meme, parang challenge nga han nagkalawan ko niya an funeral homes, asya nira, funeral homes, opo, asya nira ko, buksan mo. Nagsasarayaw naman. An mga ano. An hira ka po, ma'am, kuan na, pag-aabrihan na casket, oh, kada nasayaw, opo. Ah, tara. Weird naman, weird. Pero ano ka naman na-imagine, an iton nga may-ada ka crush. Tapos, opo, yan, istoryano nga, naano ka pala. May tsokolating dala, nagpapatagusya ka pala. Okay, ngadto kita ha Dolores. Mataghom ngan mahangin, o mahangin-hangin didto, Dolores. Opo. Katatapos la nam han practice ug pag-select han akon players, hi Coach Paul. Kuya Paul. On focus naman, ak yana hiton 39 under BLL Club or Basketball Club Basketball Tournament for this summer, 2026. Iton urugyas hini kada Friday, Saturday, ug Sunday. May-ada ako kasi team nga kinakaptan. Ako daman iton coach hiton Strami Ballers from Kuya Paul of Dolores. Ni Kuya Paul parag-uyas man gud ami niya. Ka-basketball, siyempre, kay coach hiya. Oo, po, mga parag-uyas naman din ng mga urugyas sa kalsada, siyempre. Ah, oo, ano an mga urugyas dida, Kuya Paul? Oo po. Yeah. Han barubata ka pa. Basketball, o, pa kay summer na yana, damo it mga paliga. Damo it mga paliga. Pero labot la han basketball. Opo. Siyempre, it iya giistorya. Sige. Ngadto naman kita kan Ate Mirna ha Punta Maria. Punta tayo ng Punta Maria. Opo. Baa kuno an ak giupay nga uyas ngin summer an pagpalupad hin manugbanog. Ngada yana. Yana, kamahangin-hangin na yana. Giupay daya kit ano? Opo, ma'am. Pero nasasangit ngani, ma'am. Nasasangit. Mauraw-uraw ka naman. Nabubul-iwan. Lalo na te, ginpinakaupay hin maura-ura. Oo. Tapos nasasangit. Oo, kairipan it namon an mga kababayen-an nga kabataan. Oo. Kay kami la paraghimo or nabulig. Tapos an mga boys naman, mga bugto nga kalalakin-an an nag-uuyas. Papalupad, opo. Pati hi lolo or hi tatay, apin. Kaupay. So, asya naman karuyag ni Ate Mirna. It manugbanog, it ngay-an ulit nga papel nga may ikog. Opo. Opo. Pero iton saranggola, uy, for kuan na iton. Medyo pang-contest. Opo, eloquent na hiya, parang kuan, maarte na, eh. Oo, pambulang na iton. Pambulang. Di ba, nagbuburublang ati ta kalangitan, ta igbaw. Opo. Amo, may nagkukuan it higot. Nani nga nasasangit. Nasasangit it puno. Ay, kapag inalang, Alexis, ala, ala, istorya dida. Padarudag ka timtingog. Kay siring ni Ate Mirna, yadto ngani kami ha Bolo or ha San Eduardo oras iton. Yes po. It kite, uso ngani it kite, adi na an ngani, ha? Opo. Correct usage. Uso ngani it kite. Uso ngani nga. Nagpapahimo ak hit kan im kuya, ngan hi ak it nagpapalupad. Iya it buhay-buhay it panhimo hit kite. Ay, maupay na mga kuan, negosyo, parang gano'n, in summer. An ak maupay nga uyas, ma'am, han kuan, an para magkakakwarta, an text. Oh. Text. 90s baby, ha? Text. Hindi na pag-uso an text. Kay gindaro. An text po, ma'am, nga kuan. Padakmulay man daw mata, no? Opo, ma'am. Katayan no, an kuan. Mga cards. Tigdamo mat an piso nim. Pero an piso, damo na, liwat nim napapalit pa. Napapalit. Tapos, impailinalaban, opo, natikadamo. Tapos, iginbabaligya. Ah, okay. Ngan, pero siring pa ni Ate Mirna, karuyag ko daman an malaybalay, han guti pa ak. Ah, oo, the best. Hahay, bisan naman la it ak manugbanog makadatong han ak mga inop hadto. Oo, parang, para kan Ate Mirna, an iya mga pangarap hadto, parang inaano niya han manugbanog, naglulupad-lupad na. Wow, Tagalog naman ngayon, idol. Nasing hiya kan Onesa. Baa na diri ak hit pitiw, kay pikon ak ngin pirmi hi ak it kasoy. Baba. Wara gahit malipay, basta pirmi hit kasoy. Baa, paragkulan daw. Paragkulaw na la kami an mga girls kay ngin mga kuya an nagpipiriptiw. Opo. Dali pa naman, ma'am, nakakatama. Ano pa? Siya ta nagdinidiri. Nakakatindog hit kuan, pader, ngadto hit. Ngadto hit pungkay hit kahoy. Ito na't makuri pa hit, ma'am. Sige, balikan ta. Makausa, ma'am, nahinumdom ak hit, nag-rest kami didto nga pito. Naigwa na anak apoy nga kuan, nga didi nga side han alamin. Baga ginbubukod niya apo. Hin-o an ginbubukod? An iya apo. An iya apo ka siya nakaigo. Oo. Paniguro pa mo pag malakaigo, ano, ano? Ano it nga, ano it an tawag hit? An halipot. An kuan, ano it nga, siya it iniigo. Opo. Tako. Tako. Ngadto kita kan Kuya Rolando Del Monte Dolorian, ada Comsec. Hello, Ma'am Ruth. Hi, Kuya. Palihog ko pagtimbaya sa mga Del Monte ug Fabula family dida ha San Andres Lower ngan ha San Mateo. Daghan, ma'am, sa pagbasa, watching from Tacloban City. Yan, happy break time dida ha San Andres Lower ngan San Mateo. Next, hin-o it nga nagpapuso? Nagpapuso hi Jenny Guerra. Thank you, Jenny. Uy, don't forget ha, viewers, paki-follow and like it aton Radyo Pilipinas Facebook page, syempre. Ani Kuya Renren, no? Ay, Renren. Uy, hi Renren may-ada masunggod. Asya hiya. Happy break time, Ate Ruth, ngan imo mga kabakyang ha pagpalipay ha mga mamarati. Giupay hadto nga uyas an pitiw. Pagpapalupad hin saranggola kay paghabagat, syempre mahangin-hangin, no? Boss, timing pa niya na, kamahangin. Pasingay. Pasingay, pasing-pasingay, gamit an bola hinimo in pinaagi hin lekay. Ayun, ngan malay-balay. O, mga Kuya Alex. Na iba-iba po talaga it mga tawag, ano, it mga arugiyas. Batak-batakay. Batak-batakay. An ira, an kanda Renren, pasing-pasingay. Pasing-pasingay. Opo. May mga regional terms, mga terminologies. May-ada may tata araadtuhay, na naman magdurog, kay inaadto. Adto ka. Pag dinuduso hin uraon, na kukuan man dani nimo. Napasungaro. Napasungaro na. Ate Erlinda, yada. Ano, sige, mali an spelling, ekis adto nga ekis, nag-drawing ka hin tawo, tapos may-ada bato nga iniitsa han parte han lawas, tapos maaadto ka hin tumama hit bagis han drawing. Parang grabe man nga games, ano, Ate Erlinda. Parang yan ako pala duhat ni Batian. Di ba talaga, sasabot nim nga it kada kuan, kada bungto, kada lugar niya. Kada barangay, kada purok, kada burong, kada neighborhood. Opo, bisan na ngani dinhi kita nga magkuan la kita nga syudad, di ba? Iriba-iba. Ikis-ikisay. Ikis-ikisay. Hindi naman hi Jenny. Ma'am Jenny. Happy break time po, Ma'am Ruth Rivera Abunda. Greet ko la an tak pamilya dida ha barangay Binuwangan po, hirot kamo pirmi dida, tatay, ha Iraya, mauran pa daman. Binuwangan, happy break time ha iyo. Break time. Hi Kuya Edo, Edo Manzano Verzosa. Maay nga kulop po ha iyo, ma'am. Paki-shoutout naman liwat otro ha Abendaño ngan Magro family ha General MacArthur, Eastern Samar, ngan didi ha Barangay Buenavista 1, dan Jorge, Samar. San Jorge. San Jorge. Damo nga salamat po. God bless po. Ayun, shout out. Thank you. Happy break time dida ha General MacArthur, ngan dida ha San Jorge. San Jorge. Dire-diretsohon ta kay ginaganahan hira. Yada, next is Presi Reyes. Hello. Ma'am Presi Reyes. Hello, maupay nga kulop, ma'am. Kumusta po kamo ngatanan? Pabati naman han akon apo nga hi Alea Eleuterio, nga adto ha Caloocan City. Salamat han pagbasa. Okay, Presi Reyes. Uy, may ka na ngay-an apo. Kumusta didto ha Caloocan, hi Apo Alea Eleuterio? Ate Mezey, naaalala ko hadto, nasa nursery ako ng school, maraming rose na tanim. Nagbibinasa ba? Laak. Nagbibinasala ak habang nakikita ko ang mga kaklase ko na nagbubukod-bukuray, nagarabduhay, ano? Masaya na ako na tagatawa lang. Na taga, ay, na tagatawa lang. Kaya siguro hanggang ngayon, kahit sa mga event na nag-a-attend ak, masaya na ako na nakikita ang ibang nagkakagulo. Parang kulaw ko, no? Nagkakasiyahan habang nanonood, parang dito, di ko kaya na makipag-agawan, makipagtulakan. Hindi naman ako naiinggit, mas expressive ako sa kakanta. Oh, singer, ano, Ate Mezeng? Ako, or gumagawa ako ng tula. Nagsusulat. Writer ngan singer. Grabe naman. Kaya siguro, ang kaibigan ko, tatlo at kalahati lang. Grabe naman. Pakalahati. Hindi ba? Sungka. Sungka. Ah, sungka. Yun, yun. Hin-o na sila. Ate Mezeng, oo, yun po. Lumalaban talaga ako. Wara nakakapirdi ha, kahit saan umpisa. Malimbong kada. Nauyas po da makat, pero di ako maaram, han Rose, oo, mangkuha-kuha la. Tapos butang kibutang la. Butang ang butang, butang ang butang. Kailangan makuan kita dida, wise. Kailangan madagmit it im mata. Kailangan malimbong ka it dida. Naipit pa gud dida, no, ita mga bato. Opo, mga magic trick dida, ginsisiring dida. Imbis nga sunog na. Po. Aba. Di naman hi Sir Arnel. Arnel Core. Good PM, Ate Ruth. Shout out ngada hit amon market in charge ha GMAC. In permi blooming. Wow, blooming. Hi Ate Marlene Gagabuan. Paki-play hin song Halik. Wow, ire-request ta ini nga Halik kan Kuya Doji Doncera. Sige. Sige. Ate Mylene, yeah, Hong Kong gihap. Oh, happy break time, everyone. Ako, paborito ko nga uyas, pag summer, an sudsud ngan piko. Ano po adto, ma'am, an sudsud ngan, ah, basta dida it tuna. May parang kingking, pampato. Pako, kaya may tarap. Iba po kasi tawag, kingkingay kasi, kingking da may, kingking. Tas iro intiray. Siyempre, mga patintero. Tas luksong tinik. Tas an pitiw, kay danay kami tipakadto na ha bukid. Murag pagbuhay an kauyas, makusog tumira, harayo an hapil. Ningangadto na ha bukid. Natikakuan na kam. Tas madagmit. An padarusdos. Padarusdos. Padarusdos kay didto ta may payag an habunghon. Habunghon. Dati, may-ada kami hat urugyasan hin padalusdosan or something, no? Kahuman nam, mga gisi na. Mga gisi na an short. Pagkinita ni nanay, may dara nga iparalo. Atay, ginahapos na, ano. Kay ta iyo kuno mga short, mga gisi, eh, nadama. Insan na Mitch Godino. Insan. Oo, Tapak Hidlaw. Hidlaw na at urugyas. Hidlaw na, oo, hidlaw na at urugyas, ano. Ha Bunghon. Pag-uli ta, mag-urugyas ngahaw kita. Oo, gano, pwede, siyempre, pwede. Opo. Bisan naman nagkakaidaran na, pwede mag-urugyas. Pag de-stress, pag-enjoy hit bakasyon, sige, try it. Why not, di ba, Mylene? Tawa-tawa hiya. Oh, nagbabalik hi Renren. Kuya Renren. Hindi naman hi Kuya Renren. Ayos gud kan Ate Ruth, mga kabakyang, kay magkaiba. It usa mayakan, hi Ivan. Hi Ivan. Udo, hi Alexis. Alexis, pareho hindi makabasag pinggan. Maupay liwat an uyas nga Abakingking. Abakingking. An drawing kahan, baga hin tawo, may ulo, liog. Pero kan kingking. Ah, opo. Sayang an tiil. Tumbalata. Yan, tumbalata. Tumbalata. Paghimo hin pusil gamit hin bagakay. Ang parang, ano, an amon mo, ang sulpot, nahinumduman ko an pusil. Ta, an, yan, lindog hit saging. Oo. Sa opo. An sulpot, ano, Kuya Rendon, nakaproblema it narerebenta or nabubutak, anakin. Pero may kakatag pipinahimo kan pa. Tapos na may nga kanan kuan, kanan, kanan lukay daman, ta ano it ngaran hit tiya lindog. Siya naman tan ginhimo naman. Palwa. Palwa. It nga, ano adto, ano imo ginyayakan? An sulpot, ma'am. Sulpot? Pag naghihimo na it hin sulpot, anak manghod, Naimitar na, kay, di ba, pag nakakaigo it nga gunti nga tako? Opo, masuol. An akon di mat na nato sintuhayan, ba't ana, ano, nira? Ambot kani ako lan mali, talaga. Depende ka sa tanimbala, kung papel, kung papel, papel an bala, papel. Pero pareho man lang, hira natirahan akon, makisig. An akon ka, siguro may technique siguro, ano, dinhi babaro. Pinapahanginan gata, dambot. Siguro, di ba ginbubumbat hiya? Opo. Diri kailangan mong suot it, pag magkukuan ka, ano nga rin tawag? Ibubutang naman, pinakakuan, bala. Oo, kailangan magkukuan ka. Imo pasusut-on tiya kuan. Pasusut-on, mga suga-suga pa hit, yung mga technical, grabe naman. Mo pa dalit, hinahapil diretso. Binabatak. Ay, binabatak. Wala na ko ang kuan. Uy, bunso. Ate Mylene. Uy, bunso, si Myra. Librano, Ate Myra, nakasilip ka. Ano siya, namamati la. Nag-reply naman ni Ate Myra, no? Namamati la. Okay, Myra. Anhi, ay, nanya, adto ada ha Kuwait. O, hirot dida, hirot, ha, Myra? Oh, God bless. Maliban la hiton basketball, nasiring iyo Kuya Paul, ano, didto Dolores. May-ada gad dati sugad han pitiw, kadang nga kahoy, tuwaw-tuwaway. Ano naman na yang uyas? Gab-i ini iton nga regyas, si tuwaw-tuwaway. Kay ngan kuriyaw han saranggola. Asya na dan term, kuriyaw han saranggola. Nga gin-aaraway nan saranggola. Ngan an pinaka-the best, an panakop hin kuyog ha Bacolod. Didto ha liog-liog. Asya na sinising ha iyo nga liog-liog. Asya iton ate, ngan guys, asya iton. Ngan snack naman kita ngadi kay second game daw yana ta ak team ha, nga kinakaptan. Kaulangan, bumawi kami. Kay an amon una nga game pirdi, kaya mabawi kami yana. Okay, good luck, good luck. Opo, good luck, good luck. Siya gapot nabawi talaga it laban. Okay, ato pa, ato pa. May nagkaulpot ha aton comsec. Hi Ate Mylene, nasuga. Supot at Ivan an im sulpot. Asya maa, an binabati, hana ka. Bro. Nasugad la. Oo. Lo. Lo, Ate Myra, kuan man, yun, Ate Mylene, yan, yun, ibit nagamit. Nagana man. Ano dit? Nasupo dahan tagada. Oo po, so, wara na lakhat ngani pag-inom niya siton. Oo, nahubya ka na. Nahubya na lakit. Kay supot ko si Maupay, maupay an turutag buhay ka na, uli ka balay, hindi nakakatiray. Di ba? Iton. Di ngani natagot may siya, may mga kung ginlalak ko naman. Iton, iya, tadjit niyo. May dagat ninunumduman, tartag buhay mo nga kauyas. Tapos, nauli hiya ha balay. Tapos, sa pagkuan na, diri na pinapalusad. Tapos, ginpapakaturog. Asya naman karami. Diri na niya makit-an. Ngayon, nahagang na ngayon. Nakaturog na. Ano pa hi Ate Maylene, nasuga, ano, ta Bahrain. Bahrain, hi Bunso. Hi Myra. Oo, hinay na po dida, Bahrain. Ato, asya pa damit siya na tigin kaka. Adto po, adto an nagreklamo. Nagbibibti pa damit siya na didto. Yes po. An nagreklamo nga taga DMW ba adto nga opisina or something nga gintanggal na ngani it hiya nga empleyado ka. Nandida han embahada. Oo, tanggal na, wara na. An ak nakita, han kangina ada han kaagahon, may-ada oil depot didto ha Bahrain nga ginpabuto. Ano na naman, opo, asya tan, anak, an nagbabata nila makakilop, ma'am. Nagkakalayo talaga. Hirot po dida, hirot. Opo, Myra, pirmi la magpe-pray. Umaga. Sige, ngadto kita hit kan Eva. Oh, yun pa, happy break time nga kape at pineapple bun. Pineapple bun. Kasi ko, kape nga hin pineapple. Bun pala, tinapay. Opo. Pineapple, coffee, pineapple flavor. Grabe naman yun. Eva Lupiga. Opo, diri, ma'am, hi, kuan. Happy break time, ate, an maupay ko nga uyas, tumbalata, satong, luksong baka. Kaupay la hadto an mga uyas. Opo, an luksong baka nakaka-injured malugoy. Opo, kay danay naubo, nga naluluksohan na. Adto nga, ikaw it nasugad na kulob. Opo, dahil iba na kuan. Nabuhat. Nabuhat or na-escape. Di ka ngani maaram magkuan, dani ka nalulup-an. Oo, dani nalulup-an, opo. Pero paborito ni Ate Eva. Nagtawa la Ate Mylene, siguro na nakon sulpot, ano. Ano na ti Supon tagada. Myra, no? Sige, sisi, Mylene. Mag-Chinese garter kita. Oh, Chinese garter. Oo, didto, didto na. An hita. Ta iyo paborito nga park dida ha kuan, HK, hala, didto kamo pag-Chinese. Chinese garter. Opo, an mga girls ba, pwede man magkusog hito, no? Mga flexible, di madakit nakakaabot. An akon natit nga, ano ba it masayon? Hat may man lat masayon, yung parang, it nga, ayaw ko, ano tawag ata to? Nangalimot ka na. Nangalimot na la, lugo, ak. Pero, ma'am, didto ha amon, it urugyas pa Chinese garter, babae, lalaki, nag-uurugyas. Oo, gasyagat ngadto. Pero it magkusog. Oo, talaga. An hagtaas naman, di makat naabot an akon siki. Oh, ngay kagahat. Kay hataas. Ano, ma'am, diri, hala, labat ak siki, harayo it kuan. Harayo it arabuton. Nalasik. Oo, oo. Diri ta na kaya buhaton it at mga pata, sisi, nasiring hi Ate Mylene kan iyo Ate Myra. Ngan, ada nga ako hi Jude. Happy break time po, Ate Ruth Abunda at Bro Alexis Bulutabot at Ivan Labado. Aw, yana pala hi uulpot, ano. Thank you, Jude. Happy break time, Kuya Jude. Nga hin, ngadto pa, adto ra, dagmit hit oras, ano? Pa, ano, anay kita? Kay maiyanin nga nag-request hi Kuya Paul of Dolores. Opo, an jingle. An jingle, an break time. Sige, paki-play, adet, giuunahi iton yana. Engineer, Kuya RV. Kuya Piping Kuliko, ha break time jingle. Sangkay pa nanginano na, it aton oras alas 3 na dama. Adi na an break time nga programa. Ha kada kulop nga hibabatian ta, dinhi ha Radyo Pilipinas nga istasyon ta. Damo gud it nag-aabang hini nga programa ni Ate Ruth Abonda. Kay dara nga marisyo ngan nakakatanggal hit mga problema. Break time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mo la mababatian. Break time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mo la mababatian. Ngan ha social media mo la makikit-an, diri la ha Pilipinas kundi ha bug-os nga kalibutan. Dinhi ha Radyo Pilipinas nga istasyon ta. Damo gud it nag-aabang hini nga programa ni Ate Ruth Abonda. May dara nga marisyo ngan nakakatanggal hit mga problema. Break time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mo la mababatian. Break time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mo la mababatian. Ngan ha social media mo la makikit-an, diri la ha Pilipinas kundi ha bug-os nga Thank you, Kuya Peping, han imo komposisyon han break time jingle. Ngadto na kamo han akon timeline. Kay damo didto an istorya. Hi ak na la didi it magpupuyas ha Comsec. Nasiring hi Ate Mylene, kun dati kaya ko luksohon kun ano kahataas an ak kamot, yana sisi, hanggang tuhod na la it ak kaya-kaya. Nasiring naman hi iya sisi Myra. Basta sa mga laro, hindi ako mapaglaro. Ay, grabe naman yun. Ako ang pinaglalaruan. Aduy, aduy. Ngahin, Nanay Mirns, mwah, mwah. Ngan sugad man kan Nanay Angie. Uy, oo, Nay Angie, dida ha Kabong. Happy break time. O, Nay Mirns, binati ka an mwah, mwah ni imo anak Myra. Ngan, baa, hinugot hi Sisi Myra, siring ni iyo Ate Mylene. Ngan siring naman ni iyo Ate Myra, kaya ko pa gad sisi it Chinese garter, basta nakahiga ang may hawak ng garter. Paano ba yun? Kayang-kaya yun, oo. Dahil higdaan. Ngan from Scarred Heart, didto ha Kuwait. Happy break time ha iyo. Happy weekend. Likewise, happy break time, happy weekend, and God bless you, ha? Dida ha Kuwait, Scarred Heart. Ngan hi iyo Kuya Renren. Hihihi. Maupay ko la balit talaga in ngayan na nga mag-partner, Ate Ruth, nga mga partner. Hi Ivan baga hin maupay in ig-uupod hin makadto ha bukid. Mangiras, ano, oo, guba. Kay piho diri kami mamimingaw. Baya la anay hi Alexis. Kuno, ha. Pero kun taragay, maupay hi Alexis kay piho diri kam pag-iisgan hit mga kapitbahay kay mamingaw man la hiya. Hi Ivan naman it diri pwede kay piho papapagkalayason kamo. Ha, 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 ha. Ay, Rinrin, asya. Thank you, Kuya Rinrin. Kaulitawhan didi, ha? Sige, iimbitaran niyo hi Kuya Rinrin para tutulo na kamo. So, ay, naiipahiya. Kuya Rinrin, didi, tutulo ka didi. Bukanan, pwede, pwede. Oh, next week, ha, Rinrin? Hala, kun arin. Hala, Rinrin, kun arin. Hindi ka na mait on air. Sige. Anay, anay, adi nabaton hi Ate Mirna kan iya baying misay. Hi, anak misay. Thanks and greetings, ha. Mwah. Para mas okay ko it kontra hit ubulan. Ubulan. Ah, an jingle. Opo. Okay. Kaupay, Ate Ruth, sana asay it iyo background hit break time. Ate Mirna, di mo pwede nga background it may-ada vocals. Opo. Kinahanglan instrumental la. Instrumental la. Para diri ta pagpipinarung-parungon. So, ini-enjoy ta na la it jingle as the whole, the full Nauutod it kanta song. Sige, ngadto na kita pagbasa. Pagbasa na kita. Damo istorya dida. Opo, 13,000 na dati, Mamay. Ate Meze, Newest, newest. Ah, newest tayo. Siyempre, hindi una. Christina. Christina Narumbaba. Oh. Payas ate, tag-usa ni Ate Christina, no? Sungka, tumbalata, tigo-tigoay han bato. Oo, an gintatago, tapos patintero. Balay-balay. Balay-balay. Damo la iton nga mga uyas, ate. Makahiridlaw bawo, kon pwede la ibalik. Eh, totoo naman. Tinen Sidug. Diri kompleto ang kabataan ko kon diri ka mabulig nga urugyas. Number one, Chinese garter. Bars sa baybay. Ano daw ulit nga bars? Sa baybay. Mga baras. Baras ada ha baybay. Jean Rose. Hi Ate Ruth, ako po an pinakapaborito ko nga uyas han ak kabataan. Kabataan, an Chinese garter, kay buyag an ak lawas han bata pa ak. Matapos kaya nakakalupad ak paghataas an garter. Ta kay an mga kauyas ko buksol. Aw, inggit, mahira. So, ano yun, slender type. Grabe. Matabog. Chinese garter ko, ano, mga paborito, didi. Didi naman ni Ate Mese, ano, maraming laro nga bata pa ako. Kapag nasa school lang ako, nakakapaglaro ako pag recess, sasali ako sa Ero Interay, Chinese garter, or liad-liaroy. Asya na inanaman, liad-liaroy. Pag walang klase, yung Katbari. Busy man ak pagbulig kan nanay, paragtuon ak hin kaagahon. Kasi nagluluto siya ng bibingka na dadalhin sa Hamot. Babrian para ibalyo hin humay. Oh, siya nga po, siring ni ma'am han, ano ba ito? Kakulop. Oh, kakulop, oh, nagbabalyo ay, oh. Tapos kay di naman siya nakakapunta ha puro para lumab-as sa mura kong edad. Ako nakadto. Ako nakadto ha hilabaan sa mga tiyahin ko. Binibigay ko ang pera, alam nila anong kailangan ni nanay. Mga 4 days, mauli ak ha iraya, mabulig pa ak kan nanay pagbaligya han isda. Kay hiya nakumpra dida ha hilabaan. Opo. Kasi hindi ko kaya manglayon, magbari kapag naupod ak ha hagna. An magpahapon, maghapon, mga lima ka upong. Kaupong la kay nagsisinirong la ak kay hubya ak. Makati an damo. So, mainit ang araw. Mainit ang araw. Kaya pinauuli na la ak ni nanay pagbayo. Pagbayo. Ano gud? Kaya ang paglalaro sa akin, di ko alam alin ang maganda. No? Kay pag wara ko binubuhat, nasa ilog kami ng kaibigan ko. Nagkikinadop. Oh, nagkikinadop. Ibig sabihin, nag-i-enjoy, Ate Macy, ano, han kadamo nga urugyas. Kadi makapili, ano? Ngan, business naman, ano, an iya na, nag-iisdaan, naglalabas. Tas iginbabalyohan humay or iginbabaligya. Diri hiya naarbolit han hagna kay makatil ngan mapaso. Ngan mapaso. Ba, oo, kay mahamis it hiya. Sugad it diri taga-iraya. Ah, chi, chi, chi. Sorry, sorry. Sorry, sorry. An mga taga-iraya kay maupay naman it mga kutis didto. Mao po. Mayi, oy, Mayi, ada iya, namamati ha radyo ini. Sige, naano iya? An ak maupay adton maupod ak ha pagsiay. Pagsiay, han tamsi, pagdakop. Kahuman magbari, tas Chinese garter dida han Tagaytay, wara na bara babrion. Kakaiba naman kanan. Pansiay naman. Basta yung tamsi. Ginsusugba naman. Kairo, tamsi, ginsusugba. Uy, adi Tita Tina, Tita Tina, an ak giupay, uro-udingay. Ikaduha, tago-tagoay. O, pareho po kita. Ikatulo, kulaan na Barakyaoy. Barakyaoy. Kay naliad ak pag-uulon. Imtarap. Imtarap nga bakya. Kahuman ko umulon. Umulon. Nahitakmo pa. Kato ni masuol pa po, Tita Tina. Nahitakmo. Nahitakmo pa ni masuol. Nga nakukulob ka, nga nag-uuna it sulod. Opo, opo. Namumumo ka naman. Namumumo. Ano ba yung Ate Arlene, han Canteros? Iro intiray, ano, puro silay. Puro silay. Darakop-dakupay, Chinese garter, luksong tinik, tumbalata, urugyas, baka imo damay. Oo, haligid it baybayon. Urupay-upayay hit imo mga balay. Himo nga balay. Gamit an busag nga baras ha baybay. Ano po, sandcastle. Sandcastle. Opo, murag nagandamit namon iton. Tara, kamaupay lahat ngayon bakasyon na kay nagkakalulupan ak hat kalsada han urugyas. Hihihi. Hi inay nama, ura naman isog ngin magsisirom na kay danay permi pa kami. Danay diri pa kami. Danay diri pa kami nakapag-alog kay ura-ura kalibang it urugyas, hit urugyas. Kaupay lahat han una ngan panahon, makahiridlaw la pag-inuyas ha haligid han baybayon. Opo. Kay didto man hiya kabata ha Tikling. Tikling. Neighbor island hit Hilabaan. Hilabaan. Ay, taga-isla naman po, eh, Ate Arlene, ni Ma'am Arlene. Adi hi Kuya JH Pacho Celaya the third. Bambuhay. Bambuhay. Nag-explain pa hiya, no? It nga bato nga ginliliong nga dahit guho. Siya kuno it hiya, it bambuhay. Dida guho hit tuna. Opo, nag-uukad kamo, tapos ginliliong it bato. Ay, an. Bahay-bahayan, ako, nanay. Tumbalata, siring ni yung tatay. Griselda. Hindi naman, Ma'am Jennifer. Yung mga bata, kagaya ng playground at school, palagi masaya sa mga pamilya. Okay. Totoo naman. Archie, last. Pero intiray, tapos Chinese garter, oh, paborito talaga. Ngadi pa kita, adi pa ngani. Aw, hi Renren, naalala ko han nagbibiling pala kami hin trabaho han ak mga sangkay. Nagpasa kami hat ngada hin application letter ngan recording. Ha, ha, ha. Kawaray naman lahat ng parasahan. Ha, pag-alala ko yana, nga ata ka makaaraod hat kon binati an ak recording, ha, ha, kay dinagmit man laat. Ngan hi estasyon. Nag-apply ngay-an hi Renren, may-ada pa recording for audition. Ngay-an, kayatan mat hiya ginuhuma. Challenge. Kon arin, inaani ka na on air. Hala, next week, next week. Pwede ka mag-special guest. Mag-special guest, oo. Ngan, may-ada pa kita last? May pa last dida? Yes po, ma'am. Papuso, papuso niya. Thank you, papuso. Bueno, last piece. Maaro kita hin pa-extension kan Ate Sok. Adi pa ngani hin text ada. Ha? Anay, anay, anay. Ay, Paul. Madali la it solusyon hiton nga sulpot. Opo. Aw, hi Ivan at sulpot. Ako ngani it maghimo, ha im, Ivan? Opo, sige po, Kuya Paul. Matindi iton kay di-magazine. Ah, di-magazine. Grabe naman ito. Automatic, automatic. Alala, ilalaban ta dita. Ita kapaya it bala. Ninunumdom ak it mga kapaya it bala ni. Kapaya, liso. Liso. Di nga na, kapaya, it pinakakuan talaga it unod. Stem, parang it, itiya, di ba tayo kinakaon, ma'am? Ah, unod? It twig ba? Twig it, pero hilaw pa it, hilaw, hilaw. So, nasiring hi kuan, Kuya Paul, niyo, it di-magazine, ta ak hihimuon ha im Ivan, pareho iton hit Uzi. Oo, Uzi. Talaga ito. Pusil. Uzi nga pusil. Thank you po, Kuya Paul. Ta, kanyan di nga lumatos, ibabatak ko it sulpot. Iton. Aman sa ilmang giti kontra it. Tagsa ka 1 foot, mate, 1 foot, ano, it sulpot. Di nga lumatos ba? Baga kay mate, di ba? Opo, ma'am. Salamat hiton nga request han pag-play, ate, an break time jingle. Angay la iton panahon nga di kay nagkakape. Ako, matching with gatas ngan ready to go para hit pag-coach. Maupay iton kompleto yana it mga players. Sige, sige, enjoy, enjoy. Good luck, ang good luck. Oo. Ngan, ngadto na kita, last piece na gaano, pa last piece kita. Opo, ma'am. Sige, go, Kuya RV. Ano aton dida? Last or finale. Aw, ano kuno? Uy, dayak, damo pa man ngay-an didi choices. Oh, ngadto kita kan Sir Doji. Sinumpa ko sa Diyos, ni Pilita Corrales. Wow, Ate Mirna, this is for you, and Ate Edith, and Ate Lucy. Okay. Siring ni Ate Mirna, kauupay na la, lilipay hi iyo Lola Mirna. Adi kuno ak sinasabtan, kay that is one of my favorites. Oh, nakatutuan kita. Sir Doji. Magang hingangaturog nga na ka. Pero kan iginduduyan, ano, kamayagingying na la, sista. Sinaring-saring na naknaksik. Ni Kuya Doji. Thank you, Kuya Doji. Ngan adi pa ngay-an, may-ada pa didi ha chat. Nasiring, oo, nga it manugbanog, Binisaya gad la it. Opo, yung saranggola, Tagalog. Oo. May-ada pa kuno it usa nga ngaran, Goryon. Goryon. Oh, so, asya. Thank you, sir. Han imo dida pagklaro. Ngan dinhi kita natiklop na han aton break timetable pan Friday the 13th, March 13 kita. Ano, an ngaran nira Chief Tech Joey Policarpio, Admin Boboy Robin, ngan Engineer Kuya RV Dadios. Si Karami ngan hira. Ivan. Alexis. Ate Ruth, nagpapasalamat kami han iyo pag-join yana. Have a good weekend. God bless. Hasta la vista. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, balita lokal, pormal na nga inabrihan an ika-20 nga Panagtao Trade Fair nga night market ha Town Plaza han Guiuan. Komo kaparte han pagtigaman han ika-105 nga anibersaryo han importante nga papel han Guiuan ha makasaysayan nga pagduong ni Ferdinand Magellan, usa nga hitabo nga nagin parte han una nga circumnavigation of the world nga padayon nga igindadasig han mga Waray, han mga tawo ha Eastern Samar ngan ha bug-os nga lalawigan. Sentro ha pag-abri han event amo an makolor nga mga produkto lokal ngan iba-iba nga negosyo nga nagahatag hin risyo ha komunidad. Kaparte an makalilipay nga partisipasyon han mga kababayen-an nga negosyante. Iginpakita han mga kababayen-an an ira husay ha pagnenegosyo ngan importante nga kontribusyon ha pagpaparibhong han lokal nga ekonomiya. Padayon nga sinusuportaran han lokal nga gobyerno an mga sugad hini nga inisyatiba nga nagpaparibhong han turismo, han pakabuhi ngan pagkakakilan-an identidad han komunidad ha Pilipinas. An report igin-file ni Kasugbong Penelope Pomida. Ha iba pa nga balita, House Minority Leader Libanan ngan DPWH Secretary Dizon ginhisgutan an pagpapadagmit han mga tri-boundary road projects ha Samar Island. Nagpulong hira House Minority Leader Marcelino Libanan ngan DPWH Secretary Vince Dizon ha DPWH Regional Office 8 ha Tacloban, agod pihuon an magigin madagmit nga paghuman han mga panguna nga kalsada nga magdudurugtong han tulo nga probinsya han isla han Samar. Han nasabi nga katitirok, upod hi DPWH Regional Director Edgar Tabacon, naghatag hin pormal nga saad hi Secretary Dizon nga tututukan an pagkumpleto ha mga presente nga connectivity road projects ha sakob hini nga tuig. An report igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Ha kaulohan naman nga balita, Pilipinas, ig-uundong an ASEAN Energy Interconnectivity. Komo chair han ASEAN 2026, iginpahayag han Pilipinas pinaagi han Department of Trade and Industry nga ig-uundong hini an inisyatibo nga Advancing ASEAN Energy Interconnectivity through the Operationalization of the Enhanced MOU on ASEAN Power Grid komo una nga pitad agod talna nga pagsumpayon ngan ig-modernize an enerhiya ha rehiyon, sigon kan DTI Undersecretary Alan Gepty, nga nagsiring nga energy security is regional security. Samtang kangin han aga nakadto na ha Singapore an 24 nga overseas Filipino workers nga iginpailarom hin repatriation or pinapanguli han gobyerno tikang ha Jeddah, Saudi Arabia. Lakip hini nga mga Pilipino pinili nga umuli ha aton nasod dara han nagpapadayon nga tensyon didto ha Middle East. Dara hini, nagsiring an DFA nga an Department of Migrant Workers na an magtutuhay han flight han aton mga kababayan tipauli na nganhi ha Pilipinas, lakip an ayuda tikang han gobyerno. Ha pagsiling naman han mga panhitabo ha langyaw, California Governor Gavin Newsom nagpahayag nga waray imminent threat, waray tarhug ngada han estado, inin katapos han reports nga an federal authorities in nag-alerto han state officials mahiunong hin unverified claims hin Iranian-affiliated actors nga nagpaplano pagdumara hin drone attacks ha California. Samtang an kanan Iran Supreme Leader, an bag-o ini nira nga leader, nagpahayag nga an Strait of Hormuz in magpapabilin nga sarado komo tool of pressure. Kumbaga, gagamiton nira nga leverage kontra han mga nasod nga nakontra ha ira. Dida ini han syahan nga public remarks nga ginhimo han Supreme Leader han Iran. Ngan katapusan nga balita naman, may paghisumpay han Strait of Hormuz. Kon ginsasadhan yana an Strait of Hormuz han Iran, nagigin option naman han mga barko nga nagkakarga han mga importante nga cargo sugad han oil, amo an Panama Canal. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita ha Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. For those who want to be repatriated, we will find ways to get you out safely. So right now, safety first for our people, and that is the key thing here. Altogether, that's 1,416 Filipino nationals who have requested repatriation. On this very day, we commemorate the 77th anniversary of our diplomatic ties, which have been enriched and strengthened by moments of solidarity. We agree that we have made significant strides in advancing and deepening our bilateral cooperation towards the attainment of our mutually beneficial goals. Today's forum celebrates the strong bond between our nations, and it underscores our commitment to attracting more investment that will drive inclusive growth in our region. Kasi ito may harang, sobrang taas, ang hingal. Ito siya eh, mula doon sa baba, ano siya, limang palapag siya eh. Siyempre, hassle siya kasi sobrang taas po ng bridge natin, as you can see naman. Nakakahingal po talaga, lalo pag may dala ka. That's why the first time that we saw it, nung in-inspection namin yung MRT, ay sabi ko talagang hindi practical yung kanilang ginawa. Kaya ngayon ay may pinagbago, naayos natin ito within 4 months. Kaya narito tayo ngayon upang magbigay sa MSMEs at mga kababayang naghahanap ng trabaho ng inspirasyon, suporta at pagkakataon. Thank you, thank you so much po sa mga opportunities na katulad ng ganito kasi di na po nahihirapan yung mga job seekers na pumunta ng mga offices, di na mamamasahe kasi kayo na po yung lumalapit sa amin para makapag-apply kami. This is not the end, no? Tuloy-tuloy ito. It's going to go. We are determining where the next one will be.